Malawi Today. Nyamara birumbuke mumbayo birumbu ikumbuka nyamara birumbuke mumbayo birumbu ikumbuka birumbu ikumbuka birumbu ikumbuka birumbuke mumbayo Nyamara birumbuke mumbayo birumbu ikumbuka nyamara birumbuke mumbayo birumbu ikumbuka birumbu ikumbuka birumbu ikumbuka birumbuke mumbayo Maswera banji ya Malawi nonse chigawo kumazulo. This is Comrade Ntanywa Parimpopo FM ndirindu tenga wabire malata umene uchoka kwa Amaiko Usi akuti abire malata cholinga chano chimene mmapitira ku oja zake alibe mlandu kuti Amaiko Usi abwere auze mtundu wa Malawi ndiye kuti inuyo mukhoza kumaenda maliseche. Ifetu tinadziwa kunena kuti abire malata awa chimene akupitira kumeneko alipo amene watuma mabwana awo aku MCP atuma kuti ukalowe chipani chimenechi ukasokoneze mmene amasokonezera kuja kuti DPP kuja nde olemekezeka Amaiko Usi ayankhula kunena kuti atata ayankhule zimene anayankhula bire malata kumtundu wa Malawi atapeza kuti alowe muchipani chimenechi cha oja zaka alibe milandu. Palibe somo amene angankonde andiye kuti iwo akhoza kumaenda maliseche akamaenda pansewu abire malata. Tatiyeni timumve Vice President wa dziko la Malawi Amaiko Usi. Vice President wa dziko la Malawi kawina sakufuna kawina sakukondwa kawina akutani koma Vice President wa dziko la Malawi Amaiko Usi. Ineyo pakali panopo tindatwa mbiri amene ujana pita kukapanga press conference amene ujayo ndatinke nawo ndiponso atakamakamba iye ndingodaba kuti ine sinapange firu zoti anthu ambiri ma MP achoka ndizo nama maybe one ena like amene pachapa na kwamveka ma info maja sindikwaziwa so ndindani kapasa pikisha na mena muzidikira ndiye uchi chifukwa ineyo mpongolekeza ndi mufaiwa ndi munthu kuti ngati ndinene kuti amafuna chani kwa ine saenda ndi musewu kuti ndinene kuti atabwera kwa ine amafuna chani saenda musewu koma poti ndi mwana mmaganizo singa malalankuleza iye ndine sili level emosi azina kuti ndi ana anzake
mukananga nena Michael Owisi kuti ndokugwa kunyu amaendera mwezi ukatuluka zochitika zake sizimagwira. Asafintra chikao chakumasuro Limpopo FM ndi Comrade Mtsanyi wa Amalawi. Ndafuna ndikudziwiseni kunena kuti kwafika anthu kuchokera kudowa amene afika kudomasi angofika malo ena kumeneko ndi kumene akhazikika akuti akuzayang'anira chisankho. Zomvetsa chisoni anthu onse anali pa malopo ndikuthamangisidwa kuwuzidwa kuti ino nyamukale zipitani kudomasi. Ndesi ndikuziwa anthu akudomasi moti bwa pachasomba ineyo tu ndeni maitaira mtengo tu ikafuna kunthamangisa munthu. Somba ikafuna kunthamangisa munthu simasewera. Anthu akudomasi mukuti bwanji akubwereserani anthu achilendo amene achoka kwa Nsundwe, atumiza akwa Nsundwe kudomasi kuti akayang'anire chisankho kudomasi. Ndeno akudomasi mukuti bwanji Mungu asiyasiya anthuwo Limpopo ndi Comrade Mtsanyi wa kunali mkumano kumamawa chipani cha MCP ndi akuluakulu onse. Kumkumano kumeneko kunali Ax Mwanga, Richard Chimwendo Banda, kunali Chakwera, kunali Ankaka, kunali Gredeza Jeffrey, kunali ma Nigerians komanso ma Rwandanese komanso kumeneko kunali Valentino Piri osaiwala atsogoleri aja amene akuyang'anira kampani ya MTN. Nkhani imene inavuta kumeneko inali nkhani yonena kuti kodi wamuuza Comrade Mtsanyi wayuza Limpopo radio station nkhani yokhuzana ndi kubedwa kwa ma ballot papers akunsanje ndi ndani. Amalawi tikamayankhula ena amaona ngati ndizocheza koma zimakhala kuti ndizochitika. Ma ballot paper ma box atatu amene abedwa kunsanje aja abweresa mgwedegwede ku State House. Moti chigawo chakumamawa kunali mkumano umene amakambirana ndipo zokambirana zawo zatha motere agwirizana kumeneko kunena kuti pakuyenereka tichite haki page ya Wabakiri TV komanso tisokoneze manambala a Nyamata a Limpopo FM asapezeke masiku amene chisankho chikhale chifukwa ndi anthu okhawo amene angaibalalise MCP ndikutiso isabwerere mboma. Ndikufuna Malawi ndikusimikizireni kuti musakhale ndi mantha. Manambala athu ndotetezeka chifukwa anthuwa anayesa kuimbira kuja kwa akuluakulu a Facebook amene amayang'anira Facebook amene amayang'anira Facebook ndicho linga chonena kuti achose page ya Wabakiri TV koma anthu amene awakanira auza kuti malinga ndi malamulo awo sakulolezedwa kutero ndipo aisesa kunena kuti mwina ahake manambala a Limpopo FM ndipo WhatsApp auzaso zonena kuti ndi ufulu wa munthu kubwera pa social media ndi kuyankhula choncho. Ndiyo khoza kusimikizirani kunena kuti Amalawi musadandaule, ife pa Limpopo FM komanso Wabakiri TV tikhala tikubwera kuzakupasani zona zenizeni zimene zikuchitika pa ground. Choncho manambala athu ndi omwe aja takhala tikukupasani aja ndipo
ndipo musadandaule, palibe china chilichonse chimene chichitike ndi manambala athu, ndipo mukhale omasuka kunena kuti mukhoza kupereka information yanu pa Limpopo FM 24 hours kuchokera mmawa mpaka na tiponye mavoti 24 hours. Mamonitors tikudikiratu ino pa Radio Limpopo FM. Nonse kumene muli, ndithokoze asilikali a polisi, ndithokoze asilikali a ame amene inoyo mwachita kutsimikiza kunena kuti Comrade Ntanyiwa ichoke komano pano pa center pamene tilife pano chimene chichitike china chilichonse ifeyo tikupasirani. Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa, nambala yathu ndiyo mweija. Ma Nigerians ihakeni nambala iyi ino amene mwapasidwa chinchito chonyena kuti mupange haki nambala ya Limpopo FM. Tikufuna tibwerezenso kunena kuti 0732571972 muihake nambala imeneyi, chifukwa kumene kukubwera ma information ochuluka ino amene muli ku Malawi +272571972. Koma Comrade inuyo nsona nambala yo mpaka kuchita kwa apa santhu wakhungu akamanena kuti ndikugenda amakhala zonena kuti pasipa wachipondatu chimwala chonena kuti akangochitola chimene chichichi ngati iweyo muyandikire udziwenso kunena kuti koma iye ndi anandikonzekera. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Muli bwanji Sister Sakina? Ataiona kunena kuti kumene tikulowera kupalibe chabwino. Shadow MP wa chipani chija cha MCP kuchikwawa East akondwani Chiutsi anapasidwa matumba achimanga 200 kuti agawire anthu mwaulere. Iwo atenga matumba amenewa ndiko agulisa kunena kuti zakusogolo ndesi zikutani sizikudziwika. Akondwani Chiutsi amene ndi Shadow MP wa kuchikwawa East amene anapasidwa chimanga matumba 200 pamene president anapita kumene kuti agawire anthu. Iwo atenga matumba amenewa ndiko agawira kuti zowina sizikudziwika, kuli bwino ndingoyendera kwa pyatonola chifukwa sudziwa mtima wa moto. nayo sombali inayi akazi amalemu asidiki Mia amagawa 100,000 kwa zibusa mu constituency yawo mpaka anafika paja pogwada pansi kwa auza mazibusa kunena kuti pepani auze na Kristo anu andivotere. Iwe maisidiki Mia, you don't know kuti kukwiya kwa Malawi ndikotani. Anthu amaja nyika kumene koko. Did you go to help them? Did you go to see them? Malawi, this is the right time. Ino ndi nthawi yanu yoti munyade ndi voti yanu. Voti olokungwe kuigwira ndi zala ziwiri popita kukavotera. Kuigwira ndi zala ziwiri. Akuti amakambirana ameki kunena kuti mavoti angu agawa chifukwa zasimikizirika kunena kuti Peter Mutharika ndamene akuina chisankho ndi akuti amakambirana kunena kuti Peter Mutharika tingompasa 47 achakwera tapase 45 kapena 43 amai Joyce Banda tapase kandi 20 chakuti
muli bwanji amaikaliya ndakudandaulani kumene muliko amaikaliya ndakudandaulani inuyo ngati mayi amene mmamenyera maufulu a azimayi kampeni yonse yatha osauza azimayi azanu kunena kuti tikamvotere mayi Joyce Banda amaikaliya mwadya zambiri za MCP muli bwanji amaikaliya muli bwanji amaikaliya amene mwalephera kumemeza azimayi anzanu kunena kuti atiyeni tikamvotere Jeni Ansa ndi Peter Mutharika tiyeni tikamvotere mayi Joyce Banda ndi akachali kungokhala pe kamwa yanu itamatidwa ndi ndrama zochuluka za Lazarus Chakwera ndemwe iwona aduke moyo tumene iterete no more chance Chakwera sakuwina amalawi lero ndifunanso ndisimikize kawiri lero pa 14 mawa 15 ndifuna ndikusimikizireni Lazarus Chakwera sakuwina Lazarus Chakwera sakuwina olo mulungu atakhala kuti watsika ndikubwera pa dziko lapansi ndikukhala pa mpando pe kuti iye ndi amene azayang'anire chisankho Lazarus Chakwera sakuwina chisankho anapha chilipo Bible limanena zone Bible osati ine Bible limanena kuti usaphe Lazarus Chakwera chinakomera ndi timu yawo kukamupha chilima ndicho linga chonena kuti apeze udindo 2025 nde mulungu akati kumwamba kwakwiye tuluse nkhunda osauluka mkugwa pasi tipite kuchikwawa kuthamangisidwa tipite ku Nsanje kuthamangisidwa tilowere ku Mangochi kuthamangisidwa zizindikiro zonena kuti umunthu uyu ife siti kumufuna amalawi tiyeni pa 16 tikavotere kusintha amalawi asilikali onse amene anapita ku DRC commission asadiki komanso amene anapita ku peacekeeping asilikali amenewa alipo 2000 akuwakaniza kuti asavotere ndipo sanapasidwe makalata owavomereza kuti akavote izi zachitika kudzera ku department ija ya security ya MDF cholinga namba ya asilikali ikhale yochepa chifukwa zaziwika kunena kuti asilikali ochuluka pafupifupi onse sakumufuna Lazarus Chakwera ngakhale apasidwa ma 600,000 koma iwo sakumfuna Lazarus Chakwera choncho asilikali amene anapita ku DRC komanso ku peacekeeping anthu amene wawa kusadiki auzidwa kunena kuti sakuyenereka kuvotera akuti njira imodzi yochepesera mavoti rimpopofema with comrade Tajiwa mungoti pay muone ndati ndikusimikizireni amalawi kunena kuti asilikali onse amene atulusidwa wiki yatha onse amene atumizidwa chigawo chakumwera ku Eastern Region kupita kulowa Shire komanso chigawo chicha chakumpoto onse ndi asilikali aja akwansundwe onse ndi Central Region Limpopo.
Zomvesa chisoni Malawi ku Likoni Girls Primary School. Anthu amene anatengedwa kuti akayang'anire chisankho kumeneko atumiza kumalo amene sanayenereka kutero, koma chomvesa chisoni kwambiri pali mphunzitsi wina amene ndi wa blind antenga mphunzitsi ameneyi ndi kuntumiza kumalo kwene kuti sakanayenereka kuntumiza kumeneku ndi kwa Nung'ona, antumiza kwa Nung'ona. Mphunzitsi amene akamapita ku skulu amachita kugwiridwa mkono, komanso akamabwerera ku nyumba ana skulu amatha kuntenga ndi kumapita naye mpaka kukafika naye pa khomo. Mphunzitsi ameneyi antumiza kutali kuchokera ku Likoni Girls Primary School. Choncho Amalawi anthu amene anayenereka kuti akang'anire chisankho aku Likoni Girls Secondary School atumizidwa zigawo zakutali, akuti chifukwa choganiziridwa kunena kuti iwowa ndi makadeti. Amalawi tifuna chilungamo chioneke maifa ya Saulo Stream chikagwisa ndege tifuna so tipeze ma platform Bobo FM Company Jaya Network ya TNM chigawo cha kumadzuloko yakhala ikupangira kampeni chakwera pomatumiza mautenga kumatelefoni a anthu kunena kuti voterani chakwera ngati president, cholinga chongani pamene pali tambala. Voterani chakwera ngati president, chongani pamene pali tambala wakuda, tipitirize kupitisa chitukuko patsogolo. Ambiri ma message amene mwakhala mukulandira inali njira imodzi yonena kuti ati akopere anthu pamene kampeni yatha chigawo cha kumadzulo kuno. Choncho Amalawi mukalandira ma message amenewo tangu ati ngati mwadirite mwauze zonena kuti iweyo wagwanayo si nyoka, ndamva abusa kuti sigwira si nyoka. Amalawi kundilande kuli ma agent IMCP John Bande komanso Chawezi Banda. Ndizomvesa chisoni kunena kuti Chawezi Banda kampeni amagawa mpiru komanso tomato. Mpiru komanso tomato ajoni Chawezi Banda amagawa mpiru kundi tomato akuti chinjira yokopera anthu kuti avotere. Ndipo kundira ndikomweko kuli Nolia Kachere komanso Complex Njirika. Awanso ndi ma agent MCP akhala kumagawa ma 5,000 kumapasa anthu ndi cholinga chonena kuti awavotere kumene kundilande Malabada. Pomaliza programu yanga pali kampani ina imene ikutchedwa UK Security, kampani imene ikumalemba anthu ntchito koma kuti alipire sikumalipira. Pamene tikusintha boma pa 16 pano tikayendera kampani imeneyi. Antu bomba kutana limbuza Malaga na konda kuyesa nkosa Osaziwa kutina yengu Sambala wakutupangwa Azipanga siya zakuno zonse Malawi yesa kuzonzika Sokuja sovala kito kusowa Mulungu kushite kombamu Achakwera ufumo wangu Akubera mei ya sautenge Achirima ufumo wangu Azakula mei ya Tunakapoma unduna wangu Akubera mei ya sautenge Uchimake pakoma Akazakula mei ya sautenge
Chigawo cha kumadzulo Malawi munali ndine Comrade Ntanyo pa Limpopo FM ndikufanireni zabwino zonse Malawi konse kumene muli. Tiyena Malawi timenye nkhondo timuchose Lazarus Chakwera ndipo pasapezekenso munthu amene atinamize ifeyo kunena kuti tiyeni tisachose Lazarus Chakwera. Tavutika Malawi, tavutika kwambiri choncho pamene tikupita pa 16 September tiyeni timupudule Lazarus Chakwera mmene iye watibudulira ife Malawi kutijesa nyika. This is our right time timupudule. Amalawi ifani Limpopo tukusimikizirani tigwira ntchito mpaka tionesese zonna kuti dziko la Malawi labwereranso nchimake.
So I don't know,